l'ambiance des fanfares kimbanguistes, la délégation de l'ASBEL, les témoins de Fachi, sous la direction de son coordonnateur national, M. Bienvenu Mouniassoum, accompagné du député national Albert Wangachumu Kiamalinga du Watobi, le numéro 39, ont effectué une visite de sensibilisation à Kamituga dans le but de soutenir à l'élection présidentielle le numéro 20, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Fachi Beton. Ninafurahi sana kufika kwetu leo. Niko mtoto wenu, jina yangu Bienvenu Munyasubi Lutombo. Ambia hivi, kama munapenda chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi ashuke hapa, inafaa kumwambia baba ukawie kukiti yako. Inafaa kumwambia uinuke tena zaidi, uipende nchi tena zaidi. Sisi watoto wa Mwenga tunakupenda sana. Inafaa mwambia wewe ndio president wetu. Inafaa mwambia chef de l'État hauko president wa Ijwi wa Baavu wa Bashi tu. Hauko president wa Kasai tu, hauko president wa kule kungine tu, uko president wetu wa Mwenga. Tunasikizana? Inafaa mwambia ufalme wake uje. Sababu anatiaka mimba, si anachungaka mtoto kumfanana. Sasa kama baba anaona mama anamletea mzungu atampokea. Sasa kama baba anaona wanamletea Kalenge, sio tunasemaka, si tunamuitaka Kalenge. Kama Kalenge anakuwa mzungu tutamuitika. Mimi najua ile maternité gratuite haiko ya kuzala wazungu, ni ya kuzala Wakongomani, ni ya kuzala watoto ya Lumumba, ni ya kuzala watoto ya Bulamba mzee wetu tunajua hapa Mwenga, ni ya kuzala watoto ya nchi, haiko ya kuzala watoto kama ya wapi hapa, haiko ya kuzala wazungu. Zile maternité ni za kuzala Pausi Barega sawa na sie. Tunasikiana? Maternité zetu zinapaswa zala banani? Maternité zinapaswa zala banani? Wenye anatuzalia mzungu tunapiga, wenye anatuzalia mzungu tunafukuza. Nchi ni yetu, tuko Bakongole. Ya kwanza ni hivi, namaliza hapa. Mina bataia makazi njema zenye chef de l'État alifanya mwinchi yetu. Ile iko kazi ya kwanza ya le témoin de Fachi. Kazi yetu ya pili ya le témoin de Fachi, nyie yenu nyie bote wa le témoin de Fachi mko hapa. Kazi yenu ya pili ni nini? Ni kunielezea mie wenye nilianzisha le témoin de Fachi mwa hii Kongo. Le témoin de Fachi yenye President Felix alipokea na mikono mbili. Le témoin de Fachi saba nisikia wakanikamata mkono, mie mtoto wenu wa Mwenga, wakanikalisha kukiti ya munene sana. Wakasema apartir ya leo wewe mtoto wa Mwenga unakuwa directeur administratif et financier wa kitu kabambi kule Kinshasa. Tumupigie chef de l'État mikono. Tumipigie chef de l'État mikono ile ngambo. Mikono. Watu wote wenye wanampigia chef de l'État mikono, kwa kuinua watoto wa Mwenga atie mikono juu. Watu wote wanafurahi kwa kuona walipatia watoto ya Mwenga kazi, tutie mikono juu. Ah oui. Sasa msikie. Chef de l'État akasema, kwa sisi mimi nasikia kama kazi yenu ni kuonyesha hiyo vizuri nilifanya, lakini mimi nawapa tena kazi ya pili. Ile kazi ya pili ni yeye peke chef ndio alitupatia. Yeye peke chef de l'État akasema mimi nawapatia kazi ya pili. Sasa mnaonesha watu kazi za nilifanya, munawauliza pia ile yenye wanataka nifanye tena, si ni vile? Ni kazi alitupatia.
Ils ont commencé à Kalindi jusqu'au terrain de Kitemba où ils ont tenu un meeting populaire de soutien du candidat numéro 20. La Fonds sociale est quoi pas? La Fonds sociale est quoi pas? Iombe irudie. Ipoteka mitura muko. Fatima. Tunapenda tusikie bangapi wanatuambia numero ya Fachi Beto ni numero combien? Numero combien? Tena voter siku gani? Donc tuseme le 20 égale à Fachi le 20. Wakiche waraisi bachagule numero 20 Fachi Beton ndio bachagule. Na kwa nani ku bunge nationale bachagule 39 Albert Kiamalinga Ngachumo ndio bamchagule. Shie bote wa témoin de Fachi juu Fachi ndio president wetu tunapashwa vote. Ni mtoto wa inchi, anajua inchi yetu mzuri. Hatupendi inchi yetu yende kubatu benye hatujue ba marasi atuika ba wapi ba kutoka wapi. Numero 20 ndio tuchagule batu yote ya inchi ya Kongo, tuchagule numero 20 na hapa mu territoire ya Mwenga ku députation nationale tuchagule Albert Kiamalinga numéro 39. Ensuite, le coordonnateur de l'ASBEL, les témoins de Fachi, a ainsi clôturé par sensibiliser les Bewa, dit les Bami, qui ont à leur tour promis d'apporter leur soutien au chef de l'État et au candidat député national, le numéro 39, M. Albert. Mimi naitwa kwa jina la mwami wa asili, mchungaji wa asili ya Walega territory ya Mwenga, Kalola Kakumbarusha Shemu Tusikimu. Tuko hapa kwa jina la wazee wote wa asili walinyi kuchunga asili ya Mulega mu territory ya Mwenga. Sisi wachungaji wa asili kwa jina la Mwenga kwa upekee na Walega wote wa Shabunda na Pangi kwa jumla, tunashukuru kuona mtoto yetu hapa Mnyagasowe Lutombo mwenye anawakilisha president wa republiki hapa. Wakuja kutuonyesha kama na kutuambia kama tuchague baba yetu, na si mbele akuye tulisema tulishafanya mikutano hapa, si batu ya Mwenga, wazee yote ya asili ya Mwenga, kama Chirombo Beto ndio baba yetu tutachagua. Fachibe! Yego Fachibe! Kukuya yake hapa na kutokuya kwetu ni sawa. Sawa, tulikuwa tunayekusudia. Hapo yeye anatuambia sema tuchague Chirombo. Si peke tulikuwa tunaichagua kama tutachagua wetu Chirombo president wa republiki yetu ya Kongo. Chirombo anakuwa ku nambari ngapi? Chirombo atusao ni makumi mbili baba yetu. Ni makumi mbili. Na kwa hii machaguzi ambayo tunatarajia kufanya, unaweza shauria watoto wa Mwenga wamchague nani ku deputation national? Watoto ya Mwenga wakati nasema kama mama yako naolewa na kesho wanakuona baba yako, mama angeolewa wana mwingine uko pumbafu. Kubali baba yako wakine mama yako sababu Aisha ya tabia yake. Watoto ya Mwenga tuisha wasensibilize kama wachague baba yetu president mwenye alikuwa na ndio ongezeze na manda nyingine ya pili. Na kama atakuwa mbaya tutajua kumanda ya mwisho ya manda ya pili, ndio tuangalie kama atatufanyia nini. Sawa, mtu aweze tengeneza nchi yetu kumanda moja tu. Inafaa ya kwanza inapita na ya pili sasa anakamata sasa, anakamata sasa baze na anaongeza sasa territory ya Mwenga. Sababu kuchunga watu iko sawa vile mtu kujenga nyumba. Wakati unajenga nyumba unaweza imaliza euro na unaweza chini, lakini sasa kusilipa kiambazi moya. Kama territory ya Mwenga yako na watu kunasema hayatufanyia kitu, atafanya miti yote usiku moja. Tunajua kama wenyewe walipata bahati ya kufanyia kwanza manda ya kwanza, sisi na sisi tunakusudia kama manda ya pili atatukumbuka na tufanyia biashara kushinda muda wa kwanza. Sisi watoto ya Mwenga tuko pale, ndio animation yetu Mwenga, sisi bazee ya asili tutachagua baba yetu Chirombo Kiseketi Chirombo Beto, ndio tutachagua, ndio tuko pale. Ndio kwa na mimi nawashukuru sababu tunashukuru mtu fika hapa yeye nani Mnyagasume kutukumbusha tu, atange kuya tulikuwa ile wazo tuicha ni mimi nene yote, na vile chef de l'etat atatumia yeye na atange mtuma ili kumpatia kwanza ile cheo ya directeur kule kwake. Sawa, tulimwio tangu mbele kama directeur. Shukuru
kama kweli anatukumbuka. Sababu mwenye kupatia mtoto yako kitu anapatia wewe mzazi. Mwenye kupatia mwanamke bibi yako kitu anapatia wewe mzazi. Ukipatia mwanamke yora, sasa bibi yake na mama anavaa yora, si hata bazawazi kama mama ndio ninunue tu yora. Kumbe alipewa hayo. Maana mwenye kupatia mtoto au mwanamke anakupenda. Na sisi tuko na Chirobo pamoja. Tuko nyuma yake. Tupande chini, tupande yuru tushuke chini, tuko nyuma yake. Kwa jina ya bazee yote ya wachungaji ya asili ya teritori ya Mwenga kwa kupekee na Shahuda na Pangi kwa jumla. Asante. Bonjour messieurs. Bonjour. Vous êtes devant les téléspectateurs de Lega Média en cette heure. Quels sont les objectifs de votre présence ici dans cette ville de Kamituga? Oui, ma présence dans la ville de Kamituga, territoire de Mwenga, c'est que j'ai été mandaté par le directoire de campagne du chef de l'État, Fachi Beton, pour venir exprimer la compassion du chef de l'État et l'attachement du chef de l'État de la République démocratique du Congo, Félix Antoine Tshisekedi, au peuple Lega vivant précisément à Mwenga. C'est ça, je suis venu apporter ces messages-là, que le chef de l'État connaît tous les problèmes de Mwenga, toutes les revendications de Mwenga et les recommandations de gestion de Mwenga sont en train d'arriver vers le chef de l'État et nous avons fait arriver ça chez le chef de l'État. Et c'est ainsi que j'ai transmis, j'ai aussi sensibilisé la population de Mwenga à pouvoir voter le chef de l'État, Fachi Beton numéro 20, c'est 20 décembre, pour que ce qu'il a déjà commencé, ce qu'il a déjà réalisé, il y a plus de 45 ouvrages réalisés dans le territoire de Mwenga. Au moins les chefs coutumiers étaient avec moi et ils ont tous témoigné qu'ils ont vu ces 45 ouvrages se faire et quant à cela, ils acceptent aujourd'hui d'accompagner les chefs de l'État. J'étais avec les jeunes leaders Lega à Bukavu avant de venir ici. Ils ont été convaincus aussi de soutenir les chefs de l'État. Aujourd'hui, j'étais avec la masse, donc avec la masse, la population au terrain de Kitemba et toute la population qui était là présente s'est décidée et ils se sont déclarés même déterminés d'accompagner les chefs de l'État, de lui voter massivement et sans relâche, sans échec, le 20 décembre de cette année. Et comment est-ce que la population cagalaise peut se comporter aux élections qui pointent à l'horizon? Vraiment, la population de Kamituga et du territoire de Mwenga en général doivent être prudents parce que comme ils ont déjà promis leur voix, ils doivent être prudents parce que moi je suis le coordonnateur national de témoins de Fachi. Quand nous allons les déployer, parce qu'ils sont déjà déployés d'ailleurs, et quand nous allons les déployer les jours J dans des bureaux de vote, qu'ils sécurisent très bien les voix du chef de l'État afin que le chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi, se retrouve reconduit à la magistrature suprême. Il faut qu'ils le fassent comme ça pour sécuriser leur propre voix parce que leur propre voix constitue leur propre victoire pour le développement des Mwenga. Au nom de l'équipe de Lega Média, nous vous remercions. Merci beaucoup.